Ebre sin an chluig an rístart. Sé tína chéile maiall ar dar an crétar. Crétar go tífin. Ba bhór a leiscail amach trúiadá. Ní cheapan tú go. Bhar ní oscail de thuúla má bhansal an gurta sé rístú. Agus, éist, gwym gach rari. Go míle maithad. Agus tasú an gneibh choir tamachchat. Bhil tas a go a geistem. Tá sam. Ní chuid a meisio. Ra fechar An friggin conús. Ceach chi bhfuil ferragus beala tí, Gomach. A ní annach gannach meisteach le cógáirteachas sí na léb. Gur maithad ach tá cheap go mór. Ná, glach buochas leis. Tuis an bháile chuir seart. Déanna tá ggéire é sin ar fad a chutí hir. An nach zoltaí tráthúil gur an Johanna dúisteach. Tuis gur cheanna muid an áit. Ní bainte beige sinna sin. Bladar. Smair go bhecha ggéire bheige. A go jazz tuis an méidir an mé híb agus Go amach. Tá tú beráid sé. níta tú a sníla gan cada áró leanna tí dasach. Is mar chéile múd. Tugra é. Déan mar dtíir sé ar ta simi. Cén teall bainte táta go náit. Níos má baint agam rána táta rénas.